सीने पे गोली खाऊंगा. सीने के लिए गोली खाएगा यार. Whatever, but right now we are in a very, very crucial state. 100 up is already up for our team. I have Yusuf has settled inside the crease, and let's see what happens from now. But at the end of the day, I would like to say only one thing to our fans, that at the end of the day, we are all actors who are trying to play cricket. We are not professional cricketers. तो अगर कोई हम लोगों से गलती हो जाता है तो don't take it so seriously, because I have been seeing in Bengal that people take CCL nowadays very seriously. But yeah, we are giving our best, and of course we want our fans to cheer for us and support us. And Bengal Tigers. Well, look at that shot, man. This shows us the pulse of Hyderabad, the city of Hyderabadi biryani, city of Nilams, and of course, a city where beautiful actresses and actors come and perform at CCL as well. Another extra there. अच्छा, तो अभी आप openly propose करिए हमारी Sayantika को. Come on. देखिए मैंने I did my first movie with her. We have done 4 movies together, and मूवीज में तो कई बार किए हैं. हाँ मैंने ले लिया, मैंने हाँ बोल दिया. चलो सी क्या बात है. That's charm. Official romance. Sheer charm. CCL में क्रिकेट के साथ लोगों का रोमांस भी हम लोग क्रिएट करते हैं. Ladies and gentlemen, shot. That's up in the air. Whacker of a shot. What a shot. Whoa. And you know what? I noticed the fact that Yusuf is on a roll. जब यहाँ मोहब्बत की बातें हो रही है, वहाँ पे एक्शन की बातें हो रही है. So everyone, time you spread love here, they hear it and they get happy. So we'll be spreading love as much Yusuf wants, but it's very important. It's very important. Yusuf goes like this, and I think at the end of the 20th over, we are looking at a score of around 170 to 180. Well, you know what? Before we sign off, I want you to say one romantic line to Sayantika in Bengali, man. I want to hear that. Come on. In Bengali? Yes. I would like to sing one song for her. Oh, wow. I love this. From there her goes movie. Another extra, man. Extra is like a formidable force in this league. Go for it, my friend. Hey, preme radio, jodi bajte thake hai, dil amara keno je awa. He's doing a mashup. Sir, jo bhi hai, aap अच्छे इंसान है. You play well. Thank you so much. You look good, but you're a terrible singer. I'm bad. By the way, would you want to say hi to her as well? She must be a big fan of yours as well, huh? She is one of our fans. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Acha batao, one actor you're really attracted by. One cricketer you're really attracted by. Who's that? Sayantika. Actor, I'm a big fan of Shah Rukh Khan. Okay. And cricketer, Virat Kohli as of now. Oh, wonderful. So is it because of Virat's playing skills or is it because of his looks? Both. Ooh, baby. Looks like right now Joy is going for a plastic surgery. He wants to look like Virat Kohli. That's why I've been growing my beards. First match I played without beards, and see the semi-finals I'm playing with beards. देखिए आप देख सकते हैं कि cricketers कितनी respect करते हैं of actors and vice versa as well. But tell me now, one threat from there you go. What a shot! But unfortunately, it doesn't hit the boundary as well. Tell me one thing. Yeah. Have you already planned your celebration? Ki agar if we win the league, we're going to do something else, or you're just going with the flow? Let's see. We are taking one match at a time, and we just today we are just focusing on this match. And if we win, then we'll decide what we'll do. All right, 111 for 4. CCL Superfan call 5333 599. Win 1 lakh cash today. And that's another cracker, but Sudeep reacts really very strong as well. But thank you so much, Sayantika, and of course, Joy. Thank you. May you enjoy your Valentines together, and maybe I'll join you as Kebab Mein Haddi. Please come. And Sayantika, if you like Kebab Mein Haddi, you can eat me up as well. Yes, of course. Thank you very much. Thank you so much. And yes, 113 for 4. And thank you so much, Joy and Sayantika. Great having you with us. But the atmosphere in the stadium is so solid. What solid atmosphere. And right now joining me is the icon, Atul Vasan. Hello, sir. Good afternoon. How are you doing? Looks like it's a belter out there. The wicket is fantastic as always. It's got a fair tinge of grass. You can see the green tinge, but it's dry. So that's good. And that's why you can see the stroke pair on the rise. The players are hitting it and they're connecting it. So if you just keep their wits about, I think this is a 10 run and over pitch, and 180 won't be enough.
moral of the game, the ethos of the game, and that's a very healthy sign. Oh, so Atul Vasan has approved the cricketers and the actors playing cricket as well. A big approval there. 113 for 4 in 14 overs. और क्योंकि कर्नाटका की टीम जो है बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग आउटफिट है और बंगाल टाइगर्स जानते हैं ये बात, इसलिए मुझे लगता है कि अभी यहाँ पे अगर विकेट्स एक दो ओवर और रह जाएंगी और जिस तरह से यूसुफ बल्लेबाजी कर रहे हैं बड़ी फॉर्म में, जिशु का आउट होना मुझे लगता है शायद यहाँ 10-15-20 रन का फर्क पड़ जाए, पर सैंडी वंस ही गेट्स इन and gets the timing right, he's a hard hitter, but they'll have to push it. I think they have to just keep on increasing the mental target. They can't be happy with just 190-200. Absolutely, but I want to come back to you. अतुल जी, you're such a handsome man. ऐसा कभी हुआ आपके लाइफ में क्रिकेट खेलते वक्त कि यार मैं भी एक्टिंग करूं, और ऑफर्स तो जरूर आए होंगे आपको? हाँ? देखिए ऐसा है, अपने जो कोर कॉम्पिटेंस है उसके साथ रहेंगे तो इज्जत भी रहेगी और लंबा चलेंगे. ज्यादा गलतफहमी अपने बारे में हो जाए तो ना इधर के रहते हैं ना उधर के. पर एनीवे आपने बात की तो मैंने अभी एक मूवी करी है. क्या बात है, कांग्रेचुलेशंस. बड़े दिन से मैंने कहा चलो ये भी कोशिश करके देखें. It was and that's a 6. Wow. Yusuf is looking right out. I think he's doing the right thing. He's just waiting on the ball. पूरी टाइमिंग पे ज्यादा ध्यान दे रहे हैं इस समय, ना कि जोर से मारने के लिए. देखिए कितना बढ़िया आउटसाइड ऑफ स्टंप से उठाया. सेफ थे क्योंकि यहाँ से अगर मिस भी कर जाते तो क्रीज के अंदर थे. तो मुझे लगता है कि एक्टर्स के लिए क्रिकेट खेलना ज्यादा मुश्किल है बनिस्बत क्रिकेट के लिए एक्टिंग करना. तो आप कह रहे थे आपने एक फिल्म की, वो बताइए मुझे. बहुत इंटरेस्ट है. तो हीरो बने हैं, विलन बने हैं कि लड़की के पिताजी बने हैं? लड़की के पिताजी बने. आपको कैसे पता लगा? अरे यार, मैं तो हीरो बना देता आपको. नहीं ऐसी गलत है. बट इट्स एन आर्ट मूवी. इट्स कॉल्ड मैया. इट्स इंडी मूवी टारगेटेड टू फिल्म फेस्टिवल्स. It's going to be entered in the Cannes Film Festival. Look at this guy. Look at this guy. ये बहुत अग्रेसिव हो चुके हैं. इनफैक्ट ने कहा था कि यूसुफ is one person they all look up to. Literally speaking, they always feel that if Yusuf is there, we have strength in our team. And now the worry for Bengal Tigers is that Sandy has got that strain in his calf and he's got a runner. और जो शॉट लगाने में भी दिक्कत आएगी क्योंकि आपका बॉडी वेट जो है वो काब्स पे बहुत ज्यादा आगे पीछे होने में उसका बड़ा रोल रहता है. Yusuf's had a great... And there you go! Just the need of the minute, the need of the hour. A very fruitful over for the Bengal team. Already we've had 12 off this over, another one ball to go. And there you go once again. यही मैं कह रहा था, जो आपके मूवमेंट जो हैम्पर हो रही है उससे आपको चलाकी ज्यादा इस्तेमाल में लानी होगी. एंड दिस इज अ वेरी गुड शॉट. जस्ट टू टाइम इट एंड यूज द पेस ऑफ द बॉल does not come easy. So Sandy has got a fair bit of idea of the pace of the pitch now. $127 for 4 in 15 overs. Easy. वैसे मैं आपको बता दूं कि इस नॉक के साथ यूसुफ has already become the highest run getter in CCL 2016. शाबाश यूसुफ. उनका भी 177 runs हो गया इस लीग में. And right now over to someone who we really swear by. Poppy, क्या सीन है नीचे? Well, I have Indrashish with me. Okay, you opened the batting and now things are going a little, up and down. So yeah, when I went in, joined me, it is not that easy a pitch to bat on because it has got a very awkward bounce. So if you bowl like in the good areas, it's difficult to hit through like all the time. So now our guys are doing good. Actually, they're playing very sensibly. They're keeping the singles on and hitting boundaries more often. So let's see. We are all hopeful for semi-final for us, and just we are there to win. So if you actually think that the pitch is not very good for batsmen, do you think your bowlers will be able to kind of attack the defending batsmen? But we have actually bowled well throughout the CCL. Monty, Mohan, Sandy, Jishuda himself, our skipper, they all have bowled well. So they have been disciplined. That's it. We do not play for India or any state level cricket. So the most important thing is what we have been taught is we have to be disciplined. So we have shown that. Let's see. How did you guys rejoice the last 2 victories? I'll tell you very frankly, this is it will be seriously a mess to know that we did not party or we did not like
feel that. Else, last 3 years, 4 years, we used to hit the parties after the match and all. But after starting to win the games out here and reaching the semi-finals, we are more relaxed now. And one match, then if we win the second match, that's it. Then we'll take I've over. been asking everyone in your team about superstitions. So is it a superstition if you don't party, then you might just go on to the next level? Absolutely not. We have just took it very easily. And we did not want to party. We wanted to stay with each other for a while. We have been practicing hard this year. We had a tournament called BCL back home. So we all are together from a very long time. So we are seriously relaxing this time and enjoying ourselves. That's it. We're all very pleasantly surprised with your team. What is the secret of your team's energy? Boost is the secret of my energy. Actually, even we don't know that, but I'll definitely put all the credits to our coach, Mr. Sushil Shikaria. He has done a lot for us throughout these 5 years, and finally we are getting some results. Let's hope for the best again. One last question. If you get through the finals, who would you want to play against? Any team we are playing, we all are actors from different parts of our country. We enjoy playing against each team, staying in the same hotel for the last weekends. One team. Bhojpuri. Bhojpuri. Okay, all the very best. You guys are playing super well. Let's see what happens. Back to you guys. Thank you so much, Poppy. वैसे अतुल वासन जी जानना चाहते थे कि पॉपी का असल नाम क्या है. उसका पॉपी का नाम पॉपी है. Pet name हो या असल name, Poppy is really having a ball with all the stars out there. And I think Yusuf is also having a ball in the middle. I think he's putting a topi to the bowlers. Every shot, that's his slog sweep, is his favorite shot. And I think the bowlers don't know where to pitch the ball to him. I think looking at his combination of his shots, you have to bowl slightly short of length to him, because don't let him get on the front foot and just slog sweep. You can only put as many players on the leg side, not more than 3 players. And there you go, a 50 by Yusuf. Shabash. Minute Tiger, you've done your team proud. What a performance, carrying the flag forward. He's looking so solid, so confident. In fact, मुझे पता भी नहीं चलता कि ये actor है. मुझे लगता है कि professional cricketer है जिस तरीके से ये खेल रहे हैं. And of course, the owners of the teams there. Ashok Kenny साहब, जो बहुत support करते हैं CCL को. He's been given. जब ऐसे situations होती हैं, heart starts beating faster. Nothing wrong with the no ball there. We'll just have to see from the side angle whether it touched something, brushed something. There's no hot spot. Oh no! If it touched anything, it has to be gloves, because ball was nowhere near the pads. We'll have to watch very closely. Oh yes, that's a fantastic decision by the umpire. I love the angles that technology creates nowadays. बारीकियों को आप देख सकते हैं. Decisions become more clearer, more straightforward, more honest. And I love the fact that these angles come from different directions. Technology and CCL go hand in hand. कहना कि if he was not an actor, he would have become a cricketer. और वो कहता है मेरा एक ही dream है to become a cricketer and play for India. As I think about 60-70 million guys in India, they same name, either cricketer or a film star. And big blow to Bengal Tigers. They just lost Yusuf after a cracker of a 50. And there you can see Sudeep, बहुत enthusiastic, हर चीज पर अपील कर रहे हैं. And 148 for 5. और छोटी-छोटी बातों पर भी Nickname रख देते हैं, and if it's a unique nickname, then people remember you longer. So some people I've known in the past also using their nicknames as their main name. But what's your nickname, Atul ji? आपको क्या बुलाते लोग? Same, Atul is my name, and that's it. अतु ऐसा नहीं होता क्या? अब 4 letters हैं, उसको भी कितना छोटा करेंगे आप? But I think so far Karnataka in the last few overs has done a good job of containing the Bengal Tigers. थोड़ा momentum को उन्होंने
रोके हुए रखा है। सैंडी की जो काफ में स्ट्रेन है उससे वो स्टेप आउट नहीं कर पा रहे, और उनकी गेम मुझे लगता है कि जो बॉडी का मोमेंटम है अगर वो पीछे आ जाए तो बड़े शॉट्स लगा सकते हैं, पर स्ट्रगल कर रहे हैं इस समय। और ये देखना है कैप्टन जीशु को एक डिसीजन लेना होगा कि क्या सैंडी इस अनफिट कंडीशन में ये स्लॉग ओवर्स का मैक्सिमम फायदा उठा सकते हैं कि नहीं, या उनके पास कोई ऐसा बैट्समैन है जो बेहतर बड़े हिट्स लगा पाएगा जो पूरी तरह से फिट हो। इनमें मुझे जॉय भी कह रहा था व्हेन दे डू प्रैक्टिस सेशंस ऑफ फिटनेस, हमारे सैंडी साहब ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं करते उसके। इट्स अप इन द एयर एंड देयर गोज Sudeep will be a very, very happy man. 6 wickets down for 149. High five. Last few overs जरूर कर्नाटका के लिए बहुत अच्छी रही हैं. And see the tension on the faces of the fans of the Bengal team. RD शून्य पर, got by Mahesh, bowled by Chandra, could not get off the mark. खिलाड़ी तो ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करते, सीधा बैट उठा के नॉकिंग करते थे और जॉगिंग आधा चक्कर मैदान का, दिलीप वेंगसारकर भी, और पर मैच फिट 150, 200 रन बनाने उसमें कोई दिक्कत नहीं। पर अब टाइम चेंज हो चुका है, मुझे लगता है कि अब बहुत ज्यादा फिटनेस पे जोर दिया जाता है, क्योंकि फील्डिंग एक ऐसा पहलू है जो सिर्फ फिटनेस पे डिपेंड करता है। आप स्किल से बैटिंग बॉलिंग तो कर सकते हैं, पर फील्डिंग में आपको सुपर फिट होना पड़ता है, आपको चेस करना होता है, स्लाइड करना होता है, डाइव करना होता है, उसके लिए आपको अपना बॉडी वेट मेंटेन करना होगा, जो कि मुझे लगता है कि सैंडी के लिए मुश्किल बात है। आपके टाइम में कौन वो क्रिकेटर है या था जो सबसे ज्यादा प्रैक्टिस करता था? भागम दौड़ी हो, जिम हो, प्रैक्टिस सेशंस हो, वो कौन सा क्रिकेटर था? देखिए ज्यादा कई ऐसे खिलाड़ी होते हैं जो सिर्फ प्रैक्टिस के ही खिलाड़ी रह जाते हैं, वो मैच नहीं खेलते फिर वो तो जो मैच फिट है वही ज्यादा बड़ा खिलाड़ी रहता है, जो कि सही समय में, क्योंकि अगर आप फिटनेस आपकी अच्छी है तो आप मेंटली स्ट्रांग भी रहेंगे। अगर आपकी बॉडी टायर हो जाती है तो आप मेंटली थक जाते हैं और आप फिर क्रूशियल मोमेंट्स जो होते हैं मैच में उसमें स्ट्रगल करते हैं। 154 for 6 in 17 overs. किसी भी दिन एक खिलाड़ी आपका मैच निकाल के ले जाता है, क्योंकि ऐसा फॉर्मेट है जहां पे समय नहीं रहता आपको कमबैक करने का। 50 ओवर में अगर एक खिलाड़ी जबरदस्त पारी खेलता है तो आपके पास वापस आने का समय रहता है, आप अच्छी टीम क्लॉ बैक कर ही लेती है, पर T20 में ऐसा नहीं होता। तो एक फ्रीक 2-4 ओवर का पीरियड हो तो मैच निकल भी जाता है। अतुल, हर एक फॉर्मेट एक रिएक्शन टाइम दरकार पर जीवित रहता है। T20 सबसे शॉर्टेस्ट फॉर्मेट है। एक बैट्समैन के लिए और एक बॉलर के लिए इस फैसेट की वजह से कितना प्रेशर बना रहता है। आप एक बेहतरीन गेंदबाज रहे हैं, भारत को आपने रिप्रेजेंट किया है, आप बताइए। आई थिंक मुझे लगता है कि ये है आजकल इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का ज़माना है, फास्ट फूड का ज़माना है। टेस्ट क्रिकेट इज लाइक हैविंग अ गॉर्मे मील इन अ स्पेशल रेस्टोरेंट, यू रिमेंबर इट फॉर अ लॉन्ग टाइम, एंड T20 इज लाइक मैकडॉनल्ड्स, यू नो, गिव्स यू सेटिस्फैक्शन, यू आर हंग्री, यू एंजॉय द टेस्ट, बट इट्स जस्ट मैकडॉनल्ड्स, यू नो। सो यहाँ पे स्किल पैरामाउंट नहीं है, यहाँ पे फिटनेस अच्छी है, यू हैव टू थिंक ऑन योर फीट, यू डोंट हैव मच टाइम, एंड लेसर प्लेयर्स कैन एक्सेल इन T20. A good test player can be a good T20 player. A good T20 player will find it very hard to be a good test player. अतुल, अब थोड़ी कंडीशंस भी ओवरकास्ट होने लगी है, क्या लगता है बॉल की मूवमेंट में या बॉल की हरकत में कुछ फर्क नजर आएगा? नहीं, मुझे लगता है कि बॉल अब ऐसा स्विंग तो हो नहीं रहा जाता है, खासकर ऐसे हरे मैदान में हरी विकेट पे बॉल खराब भी ज्यादा नहीं होता, तो बाउंस इतना ब्यूटीफुल है इस पिच पे। यहाँ पे स्ट्रोक प्ले कंड्यूसिव है, आपको ज्यादा कटर्स नहीं मारने को मिलेंगे क्योंकि विकेट में बॉल बहुत अच्छा आ रहा है। बाउंस देखिए कितना अच्छा है, कैरी अच्छा है, जस्ट लाइक एन ब्यूटीफुल ऑस्ट्रेलियन पिच। और आपको दोबारा बता दें कि ये CCL का पहला सेमीफाइनल है, कल फाइनल मुकाबला खेला जाएगा हैदराबाद में, और जो टीम इस मुकाबले को जीतेगी, और ये बेहतरीन शॉट बाउंड्री की तरफ भागते हैं और फील्डर ने कोशिश करी उनको इंटरसेप्ट करने की और कामयाब रहे, पर फिर भी 2 रन लेने में कामयाब रहे बंगाल के टाइगर्स। I think this is good bowling, considering it's the slog overs on. He's not giving much room. He's not giving the pace of the pitch. और आगे का शॉट मारने के नहीं दे रहे, जो कि ऐसे इस समय खिलाड़ी चाह रहे होंगे कि आपको रेडार में बॉल आए, मैं ऊपर से उड़ा के मार दूं। जो लेंथ खिला रहे हैं उससे ना तो पूरी तरह से बैकफुट पे जा सक रहे हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया गेंद, कोई रूम नहीं दिया। अच्छी बॉलिंग, और जब भी आउटसाइड दी ऑफ स्टंप भी अगर बॉल को पिच कर रहे हैं तो
उदय उसको खेलने में इतने सक्षम नहीं दिखाई दे रहे। मुझे लग रहा है कि बल्लेबाजों पर प्रेशर साफ दिखाई दे रहा है और एक अच्छी साझेदारी का पनपना जो बेहद जरूरी होता है किसी भी इनिंग्स के लिए, वो मुझे यहाँ पे मिसिंग लग रहा है अतुल। वेरी गुड ओवर। वो छूने में किसी ना किसी तरह कामयाब होंगे। 12 गेंदें बची और ये बाउंड्री की तरफ जाती हुई गेंद। अच्छी खबर बंगाल टाइगर्स के लिए, और कप्तान मायूस होंगे, थोड़े तो डिस्ट्रेस्ड होंगे अपने आप से भी, क्योंकि बॉल में तो कोई कमी नहीं थी। बिल्कुल, गेंदबाज ने अच्छी गेंद डाली है, तो चाइनीज कट मारा नहीं जाता, लग जाता है। और वही है कि आपको लेंथ नहीं दे रहे ऊपर से उड़ा के मारने की, तो अच्छी गेंदबाजी मानता हूं मैं इसे। ये तो लक है, और T20 में यही बात है कि जैसे भी आए रन आने चाहिए। और चंद्रा की कोशिश ये होगी कि अपना दूसरा ओवर कर रहे हैं, पहले ओवर में एक विकेट लेने में कामयाब रहे थे, और ये बेहतरीन गेंद और ऑफ स्टंप जा चुकी है वॉक के लिए। बंगाल टाइगर्स के लिए 7वां विकेट गिरा और कर्नाटका को फिर मिली कामयाबी। 10 गेंदें बची हैं इस मुकाबले में, 163 रन बच चुके हैं और 7 विकेट्स का नुकसान हो चुका है। कट करने की कोशिश की पर ठीक से पढ़ नहीं पाए गेंद को, और हम बात ही कर रहे थे कि दूसरी विकेट लेने के लिए बहुत ही उत्सुक होंगे चंद्रा। एक स्ट्राइकर्स क्रीज पर हैं और ये उठा के शॉट खेला और ये बाउंड्री की तरफ जाते हुए फील्डर उसको इंटरसेप्ट करेगा। और 163 रन बन चुके हैं, 64 रन बन चुके हैं। अगर 180 का भी आंकड़ा अगर छूते हैं, अतुल क्या समझते हैं आपकी इस फील्ड पे इस फिगर को चेस करना कितना आसान या मुश्किल होगा? देखिए, मुझे लगता नहीं इस पिच पे 7-8 रन 9 रन काफी रहेंगे। हाँ, ये बात है अगर आपकी शुरुआत के गेंदबाज जो हैं 2-3 विकेट निकाल दें, और हवा में जरूर गया, मुझे लगता नहीं कि डिस्टेंस है इसमें और एक और विकेट मिल जाएगा। तो बॉल की पिच पे आए नहीं, वहीं खड़े खड़े उड़ाया और बॉल में पेस नहीं दे रहे गेंदबाज। तो ये क्लेवर बॉलिंग मैं मानता हूँ इस बात को, और अच्छी कप्तानी है कि ज्यादा तेज गेंदबाज नहीं लगाए कि पेस का फायदा मिल जाए बल्लेबाजों को। जी बिल्कुल, एक तरह से जिसको माउस ट्रैप कहा जाता है एक कलोकियल टर्म्स में, बॉलर्स वो पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। स्लो गेंद फेंक रहे हैं, बैट्समैन को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं, और रन बटोरने की फिराक में बैट्समैन उस ट्रैप में फॉल कर रहे हैं और अपना विकेट गंवा रहे हैं। एक 164 पर 8 और And the new batsman comes in, he needs couple of deliveries to just see what's happening, and T20 doesn't give you that luxury, so this is fantastic death bowling. और एक और विकेट झटका, 9वां विकेट झटका बंगाल टाइगर्स का, और ये एक के बाद एक नुकसान, उसका फायदा कर्नाटका की टीम ने बखूबी निभाया। मांटी 0 पर वापस पवेलियन लौटते हुए 165 पर 9। गेम ओवर या फिर कुछ छक्के चौके देखने को मिलेंगे? ये तो एकदम से कलैप्स मैं मानता हूं इसको। 148 पे 4 थे और 165 पे 9, तो ये बताता है कि किस कदर वापसी की है कर्नाटका बुलडोजर्स ने इस मैच में। सेट खिलाड़ी आउट होते ही एकदम से मुश्किल हो जाती बल्लेबाजी करना, और मैंने जैसे कहा कि टेलेंटर्स तो हैं ही, पर और बंगाल टाइगर्स की मुसीबत मुझे लगता है काफी हद तक बढ़ चुकी है, और एक टांगों के बीच में से बॉल जाती हुई, बैट्समैन उसको समझ नहीं पाए, हटने की कोशिश की। एक बाउंड्री आई है पिछले 3 ओवर में। जी बिल्कुल, एंड डेस्परेट टाइम्स विल लीड टू डेस्परेट मेजर्स, और ये डेस्परेशन का ही ओवर है। 3 गेंदें बची हैं, और ये विलायत का प्रोपेगेंडा, ये मैं इससे बिल्कुल सहमत नहीं हूं। मुझे मेरे लिए कोई सिग्निफिकेंस नहीं है वैलेंटाइन डे का। जी, विलायत का प्रोपेगेंडा, पर क्रिकेट भी हमें विलायत की ही देना है अतुल। इंडीज में एक चाइनीज ओरिजिन के खिलाड़ी थे चॉन, और वो पहली बार लेफ्ट आर्म से और रिस्ट स्पिन करते थे, तो वो इंग्लिश जब बल्लेबाज गए वेस्ट इंडीज टूर पे, तो उन्होंने पहली बार खेला। मौजूदा बल्लेबाज क्या करते हैं? कुछ भी नहीं कर पाए, और रन लेने की कोशिश की और विकेट गवा बैठे, और 20 रनों की समाप्ति, 20 ओवर्स की समाप्ति, 169 रन का टारगेट दिया है, 9 विकेट गवा के। और कर्नाटका की टीम बेहद खुश होगी कि इतने अच्छे टोटल को डिफेंड करने उतरेंगे।
तो पूरे अपने 20 ओवर का कोटा भी लगभग पूरा नहीं खेल पाए और निराश होगी बंगाल टाइगर्स की टीम। मुझे लगता है कि कम से कम 25-30 रन तो चूक कर गए, ज्यादा भी हो सकते थे अगर यूसुफ बल्लेबाजी करते रहते। शानदार बल्लेबाजी के बाद एक भी पार्टनरशिप नहीं। सुदीप खुश हैं और ये मोमेंटम जो रहता है शिफ्ट होता है और आप उस मोमेंटम